Maw, simple bang ci dei ei. Simple taka hi bang. Tangzang takin a ci le mai ni. Ei pau ya. Gandhi na simple living hai tu ci ven maw cina. Hi ca mi khenkhat tin bel a mi khenkhat tin a dah huai dan a mi khat el hi den ei ding. Mi khat in puan hoih le amah sawi zaw maw, min kar a nei le amah sawi zaw ci maw. Simple vet lo maw, amau kha omna peuhpeuh mi khat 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 dem hi gige tuate pawl pen a tawl maw kai. Live simple. Tua banah a lina bai ci le lungdam a det poimawh a lina tu give more. Pia khe tam in. Mi tamtak min bel bang ci muh theih ding a deuh khala kalate bang bang kon ci panpih nak sia bang na van kon ci guksak thei dia ci te. Kalate guk tau dang ka scooter tong ken scooter to ka nei khol ven a nai nai scooter pai sik ka scooter a loi a lui pi khat a scooter India gam ah hi gam hi bang dan hi bang nin lo mahmah ven scooter hah na da puan sia ka koih maw. M0 tai zat mun kara ka koih le ana kigu ta zen. Mi van lak di bebek lak di bebek na ngaihsut le nang na lungkim suak teng lo di. Tua mana give more. Pe khia pe khia pe khia na mai. Gen ken in he in ne ken gen leng lai leng lai leng. Rockefeller kici na keu ya. Leitung pumpi a mi hausa penpen te tu mana wa Rockefeller tua. New York Rockefeller Foundation mai. A hausa lo mahmah tungtang ka lai bugal khat a kha keu tua. Good banga mangpha lo sama jing pha lo cina kha keu. Huai mipa hinna a thupi a hong kipat nan gen ken. Hausa lo mahmah in cin sum hau lo mahmah na pi lele ni khat theih lo pia mah gawng di deuh maw. Gawng di deuh maw ca. Doctor kiang sa a gawng na zak thei ka. Gawng di deuh gawng deuh ca hat lo di deuh maw tua ca. A nuntakna ca niam niam e ca ni ni ca niam niam maw. A tawp a doctor khat a kiang sa a dam lohna mawngmawng ah amau mu zo ne. Ana doctor khat in hi cik ce. Nang ah na sum muh di bekbek na ngaihtuah ciang ah in leitung pumpi na business na ngaihtuah ciang gim na hi huai zen kha. Huai teng ngaihtuah nawn vet ken la tu ni a kipan kha piak khiak pan dan ciang. Sum pe khe tan ce ve. Sum pe khe la tua na sum neihte kha. Tagah inn ah, inn khawng maw, children's home khawng ah. Ai kei leh mi gentheihte pen a cin ai kei leh university khawng scholarship hong le cin hoih ding cin cin ai le cin a buam ni kipan ama scholarship home. Tagah gentheihte panpih university khawng scholarship piak ciang kha a graduate cu aw lai kha von cin aw Rockefeller nang zia kei graduate ka hi. Nang zia tuna kei na ka sem ta. Nang zia kei na kei kha hih ci bang officer na ka sem ta cin a gen ciang kha nuamsa cin a piak khiat tawh mi lai a simsim ciang hong dam ci maw. Tua manin na unaute a thil muh ding bekbek ngaihtuah sum bekbek sum bekbek ci mi khenkhatte lungsim a ciah hih ciah a lungsim pam kha sum sum. Tua ding hi nawn cin maw. Piak proverb bang cin bang cin a piak khiak mi a pia khe tamte kha piak ding nei hi lele ve. Tua manin na tua pen na dam na ding hi ci ve. Franklin Graham in ci ngen e. Franklin Graham, Benjamin Graham ka ci na. Benjamin Franklin in hi ci ma ngen e. Mi kuamah tunga lametna a nei lote pen mi nuamsa ahi. Amen. Bang hang hiam cih leh amah pen kingaisia ngei lo ding hi, hi zen e. Eite ngaihsia na mi cih leh mi tunga lametna hau lo hi vai maw. Hong tua cih lo, hong tua cih lo, ken ka hua cih cih tawh, hong tua cih lo, hi gige maw. Blessed is he who expects nothing, for he shall never be disappointed. Hi mai. Eite lungkiatna a huahuai lai kau cih lai ven. Hong uh cih ven tua na hong thei ta tong thei nawn kei ve maw. Cih cih dih lo, hong thei kei le bel amah buaina, amah piattana le le ve. Hihte pawl hang mi tamtakte i lungsim nuam lo maw. Kei mi maw ai na. Ka thu en tamtak ngaihsun le cin psychological tawh kisai kei gen ti, hi ken ciang kei maw. Hai le. Tu in ah ngaihdamna tawh kisai a point by point a gen mai in ah Rajiv Gandhi in bang gen hiam ci gen lai. India gam ah Rajiv Gandhi in ah, Rajiv Gandhi cih thei maw tua, bang khat tua, Sonia Gandhi pasal hi ve. Rahul Gandhi pa maw. Hiai a genna kha, ken ah mi ka ngaihdam theih kei leh, om dan tak bang ci leh, amah that, amah nu a that, Indira Gandhi a thatte kha lukhu vial neite, Sikhs te ve maw. Aman a ci gen in, huci banga ka nu a thatte ka ngaihdam theih kei leh ka nu ta hi thei lo ding ka hi, ci zaw mai ve. Amen. Unaute, a Pasian thei lote nawnin mi a ngaihdam uh leh bang de ei, a Pasian thei ti cite in ngaihdam lo de. Pian a piangthak mi ngaihdam ding ciang, kei, kei. Maho bu. Kikaih lo. Kun ta bel. Tua lamte pawl hoih taka sung uh hi. Zan zek in ah, zan zek ci leng ni kum hi 2012 in ah, ka omna muan thei cin Bangalore pam ah, India te in ah, Vellore, bang khat te in ah, Vellore jail ah maw. Vellore suangkulh ah kha Rajiv Gandhi thatte koi. Rajiv Gandhi thatte koi ci damsung suangkulh tang ding. Bana khai lu dia thu kitan ei ve. Huai lai taka newspaper ang suak lamdang ka sak khat kon gen. Sonia Gandhi i cih kha Rajiv Gandhi zi. Va paisuk in cin jail a, huai suangkulh a, a heutute, a makaite kiangah, hiai ka pasal thatte ngaidam un, ka ngaidam ta uh, khah un, va ci mawk e, lamdang kisa mahmah e. Ei pawl bel a hong susim lohte khuasik ciang a nuamsak siksik e, sisuk e. A kici thei tang hi na le. Ei pawl bel buaihuai deuh ve, khat ve. Aman a gen ma hi, hi newspaper ang suan ai ve. Amah a kuan ma a tapa Rahul Gandhi in kha, Rahul Gandhi sanggamnu in Rahul kiang gen in cin, hih i pa thatte pen a kin thei na man amau zong suangkulh a pai kei tham ci zaw mah lai. Ei pawl hi le bel tu tantan bang ding sang na that nang gawp a innkuan that un. Kitel kha deuh mawkmawk na. Ei pawl bel i sisan zong ngam lo mahmah khat ve tua pen. Nupi khenkhatte bel ka ha pen. Ka ha pen. Banga. Ka ha om le cin ngai zan. Ha om ka ha zan cin ko. Nupi khen a papi khenkhatte. Hih ka mittang thau, ka mit thaute peuhmah le bel kap ding. Thau tang hi lo pen lungdam huai mah ve. A mittang thau tang hi lo pen lungdam huai mah ve. Tuate pawl pen sakkuh. Sakkuh na thei maw? A mu le lim te sakkuh. Christian sakkuh ci kei. Naupang te sakkuh i cih bang ci huai, a man a mul, a mul pen, khau ven bawt mul pen. A mi dawt te pen. Hih ciah sakkuh pen mun khat ah om in cin. Mun khat cin. Tung lam a singgah khong kap thei mawk e. Huci bang sakkuh Christian mi tampi teng om cin tuate hangah i pawlpi sia hi ve. Amen. Tuate Christian community i testimony sia hi ve. Maw. Mi thuk sawm le cin, mi thuk thu le cin, thuk man lo di tua sana dai khinkhian. Amen. Amen. Pasian bang cin a gen a, i thuknate, hehnate, tualthahnate, kei hong ap, i cih hia ap ei ve. Ken ba, ken a na mawh pua ning kei, ken tavuan khan ning, khan ning, ken tavuan la ning ci ve, ai na. Amen. En wa na sa Topa nang bang ci sawm nem kei kipan di ta ye. Reverend Kham Khan Khan e thei dua mah ka. Aw, ka kai lai wa, ciam nui sak ke cak ko. Hun awl kine ko kuang khong sawp, maw kuang sawp khong ka nasep masa ve. Amana, tua Kalia, Zangkong ah, Pasian na sep lai ah, a case khat gen den in cin. Mi khat, ka sang nau, Pasian na ka sep te, evangelist khat hong hen cin. Ka late khat, vai, tua Kawlte khat va nuam lo mahmah, va nuam lo mahmah cin. Permission hong ngen ci ve. Sia aw, kei ka khut zang lo mahmah ta ve aw, a ci ci te. Na te, ka khut zang lo mahmah ci, a va nuam i te. Sia kei ka khut zang ci thapai lu ci. Mi tamtakte khut khong zang thei maw kei. Ai na. Khai le, tua le, nature of forgiveness a lut ta le. I Lai Siangtho simna kha bang i mu in ci le. Thangpaihnate, khatnate, hannate, hehnate, a na tawpsan ta uh. Khatna. A point khatna hi sanah ngaihdamna a poimawhna. Ahih kei leh ngaihdamna bang hang poimawh hiam? Nature of forgiveness. Ma, ngaihdamna a hong kipat dan. Hih ka lai, hih ka thugen dih bel zan in ah Sia King Mang kiang ah ka na present ta. Tun khua pum laibu ah i kingaihdam dihna kha, ken ah ka gelh ei ve maw. Tua a tawp lamah forgiveness and reconciliation cih gelh kei ei pau hoih tak a pek nga tak hi. Bang hang ken gelh thei kam cih leh ken mi ka ngaihdam man ei ve. Neu cih ka testimony gen ni. Kei pen nainganzi a na lunglut lo mahmah kei ve ni dang a. Ka pianthak ma nainganzi tama ci mai ni Zomite kigawm khawm ding ngaihtuah ciah. Bangmah khaih lo hang kei pen ka hu na mahmah veve tua na zong ka neu phingpheng a maw a na hi mahmah lo. Kei bel a ci puampi in ka kici mah bang a zan lamah. Talsate non interview khan ci na kei bel a mi tawh kibang lo ngiat in ka ci. A tua piam tua lai a kha ko na sen ta ko mo leu ci lai a kha. I unau Mizote zong pai. MNF te zong la hong pai. Ei Zomite zong Chin Army kici tua la Chin Liberation Army kici kei General Secretary veng. A le tua lai kei bel piangthak ta kei. A hua lai piangthak kei kei lo Pasian thu gen ka vakvak nung a kha. Vakvak ta tua i heutupa uh i makaipa uh tun ko pum bai te. Mizote non thaksak kei. Tua pen ka lungna lo mahmah in cin poisa lo mahmah kei la piangthak ta. A ci le bel Topa nong khamuan cin nuamsa mahmah kei le. Kua siang. Ci le hong a ka hong hat lo deuh ciah tua a thatte Mizote mudah ta ve ngen nak buaihuai lo mahmah. Kei la piangthak a lusei pau mawngmawng le. Si vek leu cik ngaihtuahna ni. Ahi dal lam ca ka heh suak maw. Gimhuai hi ven. Kihuatte na thei leu kigim vel vul maw hai na. Gim lo mai hai heh suak lo mahmah. Ai le ni khat. Vellore Christian Counseling Center Vellore kha. Kei tua post graduate boy kei le. Hoi ka vawh nia psychological counseling nei ding cin cin ka vawh le. Vawh tel keu a camper te laka psychological counseling nei ding. Ka vawh nih nau a kha. Na hinkhua en thak in an ci. Na lungsim ah mi ngaihdam thei kei a piangthak ta kei. Mi ngaihdam thei lo na nei hia. Just a retrospective of your past life ci. Na hun paisa tengteng na pian a kipan sut in ci tai. Kon sut to to na huai sa nong tang ke. Mun ka na tang om ba ke. Ci tong ngang tang ai nang sa. Ai ne huai suahtak nau thiam on sta. Hon gen to zen suahtak ku nuam sa lo ka cek ni pen hoih lo ci. Ala to bang tum liam ci le. Tua kong suahtakte na dam a hi ci gen. Nang tua na tunga hehte bang. Gentehna tua Mizoram a ten state bang mutang maw. Kei ka hehna penpen. Hih sia hih pan buai zenzen kei le tua Mizote dinmun ding tengteng ei Zomite dinmun ding. Ei Zomite hamphat ding ka ci sa ka heh suak sansan. Ai le. A mi pipi tua kei heh maw. Gimhuai peuhmah ve lak kua man ong thei lo. Gimhuai mai. Na theih lo lungdam ing. Tua kei gen bangbang thei kha lo om na ban ken lungdam hoih sak e gim hi mai. Ai le huai ta tawp ah tua mi counseling hon bawlte la pai nga tawp ah. Ai le tua na hehnate kha a dam lai uh hia, a si ta uh hia? Ai kei le a dam le ngaihdam bang ei nin ci. Huan a sihna a dam nawn lo ei ta kua ei le la hih theih nawn loh dei hih le hih cin hih cin deuh. Mun khat hong tusak, na mitsi ci, mitsi sak. Na kiangah kei ca, i ca khuk den ci, na kiangah dawhkanah maw, dawhkanah. Dawhkan tawh, a buai tungah maw. A buai le ca, chair khat om ve, tua tungah kha lukham maw. Pillow khat koih ve. Tua na pillow koih pen kha, na melmapa na ngaihdam thei lo pan ngaihsun la. Kuam na melmate tungah na hih nop bangbang tua tungah hih ta in vat in ci. Ken zong vat pah ziahziah. Hei lo ka zong vat pah. Ka kah tha bang suak zen. A tua ka na thok nang hi lai. Ngaidam maw. Unaute, Pasian a kipan a ngaihdamna le psychologically, emotionally na lungtang ngaihdam lo nam thei lam ok. Pasian ngaihdam kei na zong buaina tua nung kei na problem nei nawn vet lo. Tua tu le seipa bang, bang le la sa thei, pau thei ta. Maw, ngaihsun ve ua. Tua ka gelhna hang mah cih leh hih the nature of forgiveness. Tuna hih no zong et na Kawlgam a kipan pai na ciang kha dek khat tamte bang. Tua na hih na pai dektak a hong lam khak khak bang na muh cia. A gilo vawm kha di ven maw na khenkhat te, mi khenkhat te. Ai kei lo ong gel gawt om di ven. Tuate hong mudah cin cena haksa na thawm di ve. Tuate na ngaihdam kei le pen nang thawm di ciah thei le cin uthuai sa kei ve maw. Khai le. Point khat na mah hi toto lai, point khat na kizo nai lo lai ve maw. Tuin ta bel bang sawt min thei khang khat na. Nature of forgiveness. Pasian ci mah i kingaihdamna ah a nature a pian ken bang hiam a cih leh. Ngaihdamna pen kuaman hong force thei lo e. Kuaman hong force lo ding mah. Ngaihdamna kuaman hong force lo ding a point khatna kha. Forgive by choice. Ngaidam de thukhensatna neih kiphamawh ei ve. Topa ngaidam sen cihcih zong hoih lo mahmah na pia. Nang mahmah ngaidam ta ning e cih na cih ngai ve. Topa ngaidam ngen na pia nang na ut na sawm kei thei lo ve. Forgiveness by choice mah ve. A lungtang a kiman lote le mi ngaihdam thei mahmah lo hi maw. Den ciang Joseph in, Joseph tungtang a Joseph mi ngaihdamna pen best lo kei ve. I Lai Siangtho lui a Genesis bung 50 le bung 50na Joseph in bangci mah ngaidam cih best lo mei ve. Khatna, ngaihdamna pen it is act of obedience. Pasian in a ngaidam a cih man a ngaihdam ding maw kei ve le. Hi na sau ya. Ei ngaidam a Topa hong ngaidam, Topa na kuam khan ngaidam ci kei ci. Hi lo, hi lo, hi lo. Nangmah man thupukna na bawl ding mai ngaidam ding. Tua man bang om hiam i cih le sana i Lai Siangtho na genna kha. A na lungtang a mi ngaidam den nangmah na kibawl ding hi mai. A nih a nuai a nawk gen nawn ta leng bangci ngaihdam ding. What is the condition? Ai kei le a standard, what is the standard? A standard la ni maw koi sine me cih le Jesu standard. Amen. I Lai Siangtho simna Efesa a lian 4na a neu 32na i sim le ci mat kei le bang a miam ci 32na kha. Khat le khat na kimaisak ta un. As in Christ God forgave you. Pasian in a maw, Jesu Khrist in kha Pasian, God Pasian in a Jesu Khrist tungtawn a hong ngaihdam banah kingaidam ta un hi maw. Ai lo naute, mi na ngaihdam theih taktak kei leh pen ngaihsun aw, hih pen thu poimawh ei. Mi na ngaihdam theih taktak kei leh pen nang Pasian hong ngaihdam lo kha dei ve. Amen. Pasian ngaihdamna na neih taktak leh pen tua on top of that tua standard zanga mi na ngaihdam hi mai ve. Ai leh bang a ngaihdamna ci. Mihingte ngaihdam le Pasian ngaihdamna hong compare kei. Mihingte ngaihdam maw. Mihingte i kam a ngaidam ci ahi zongah i lungtang a kingaidam lo thei maw kei.